nggak bagus karena ada hujan. Abasö. Abasö mama saze. Coba kita lihat lagi. Kita lihat, Bang. Tapi basah aku, aduh. Bentar lah. Ya, rame-rame orang kan, rame orang. Itu sana video kan, tengah nih, ha. Enggak, boleh rame orang melihat atraksi ini. Kan basah sepatu. Oke. Ini mereka. Ini pengikut-pengikut Tuhan Yesus ini, pengikut Tuhan Yesus ini. Sini. Dia kita lihat ya. Börö me aboto ba dödönia wa so gohitö dödö Lowalangi ba gao andrö nitagönia. Itörö niŵa'ö Yesaya faza 57, ngawua 53 ngawua si 7. Nifakao ia, heŵa'ae ikörö ia, ba itaha ba lö hedehedenia. Hulö nono biribiri ni'ohe ba wanaba, ba hulö zi gero biribiri zi lö hedehede ba danga zobuti mbunia. Si manö göi wa lö hedehedenia. Ama ina ba talifusö, hewisa göi ita, na inötö lafakao ita awöda niha, lafalua khöda zi lö sökhi, la'o'aya ita. Hadia so khöda wa'ebolo dödö ba fanaha tödö? Da ta'o'ö dumaduma nibe'e Yesu Keriso, me so molakhömi Lowalangi ba fa'omuso dödö, ba zi tambai famakao ba fa'abu dödö. Da ta'o'ö göi dumaduma Simoni moroi ba Girene, sebua fa'omasi, ba si lö aiŵö ba wanolo Yesu si tosasa tödö. Ba zi fasuida, so zatua, so zatalifusöda, ma niha bö'ö si tosasa, sangaröngarö ba si tebai. Aine, da tafaoma ta'onoro-noro nawöda, fa'ohe tanga ita, irege tefaduhu'ö wa'omasi ba nawöda niha, si mane fa'omasida Yesu Keriso. Manunö. Masuk ami, masuk ami, Bapak ami. Itu Yesus yang kita lihat. Möi ndra'aga mangalulu khöu Lowalangi Yehowa, ba ma'andrö saohagölö. Ahakhö dödöu zanefa'ö ndra'aga ba horö nilauma. Ba wa'amaira ba hili Golgota. Oh, iya, iya. Jauh dari, jauh dari. satua. Apa lu, Ike? Santai aja. Habis basah kita lihat. Kualitas ya. Iya, biar kami kasih tahu. Iya, iya, iya. Karena kami ini pembawa kamera ya. Ya, me ira alawe banua Yeruzalema. Böi me'e ba khögu. Me'e ita, soya. Geser dulu itu mobil. Apa dasarnya? Geser, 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 geser mana? Jadi baper kami. Barö zi lalö, no iröi irongo Yesu wegege niha, ba wa'atobalinia enoni. Si mane fegege zofökhö, fa'abu dödö börö wa'amate ba tanö bö'önia. Ba hiza, iada'e, irongo wegege ira alawe sange'esi ya'ia, börö wamakao ba fa'afökhö nitaögönia. Heŵa'ae si manö, lö omasi Yesu na abu dödöra. Ya bölö'ö ira Yesu, ba ibe'e wonara dödö khöra. Ba zalua andre aboto ba dödöda, wa tenga ha fa'aurinia samösa ni'era'era Yesu. I'era'era göi wa'auri niha bö'ö. Itu mobil. Hadia tola göi tafalua si manö ba wangomasi'ö awö, ba wanolo ya'ira, heŵa'ae ba nahia wamakao fa'abu dödö göi so ita? Manunö mengasihi Kristo. Mobil ini di sini. Oh, ada masa, ada waktu. Jangan sampai. Wah, mau hori masalahnya. Lawe. Kosong. Lebih sungguh. Mengampuni, mengampuni lebih sungguh. Mengampuni, mengampuni lebih sungguh. Lebih dulu mengampuni. Nyai Bunda Maria, Nyai Bunda Maria. Nyai Ira Bunda Maria, lambaikan. Lagi ditonton abang apa? Mengampuni lebih Ama ina talifusö. No medölu alauto Yesu. Telobi mbotonia ba danö sokara. Afökhö sibai. Oi afönu ndru'u mbotonia si no mesokho ma'afefu. Siapa yang bilang tadi? Apa? Bunda Maria. Ah, bukan yang komen di situ. Nggak ada. Ah, karena kau bilang ke ya. Di situ. Nggak ada yang kegeeran. Ba hulö na itugu tanö wa'abua röfa Yesu. Hulö na taodo Yesu. Gata sabalö dödö. Ba wötöi si lö atulö. Si ragia awö fefu ba yawasa. Dokumentasi loh, Kak. Fa'odo dödö ba tanö bö'önia. So danga Yesu, safönu fa'abölö, sanolo ya'ita ba wamalua ya'ia. Manunö. Okafu ira wi baru ba dewa. Tanya tuh gagah. Tuh, hujan. Mana payung? Mana payung? Ke, mana si Ike? Ike. Ira si Ike, ya ampun. Tuhan, si Ike. Enggak, enggak. Ike, Ike. Itu dia di sana, ya. Tuhan, awas ke Ike ya. Ike, enggak apa-apa, Kak. Lanjutkan. Enggak apa-apa, Kak. Demi Tuhan. Iya. Kita rela. Kita rela dihujan. Ya, makasih ya, Dek. Mai ita ba Golgata. Nyai Golgata. Saatnya kita sampai di Golgata. Dan inilah bukit yang tertinggi. Iya. Tinggi sekali ya, di pasar. Bukan, Sogayari. Ini Bunda Maria, cie. Ini cewek cantik. Möi ndra'aga ba la'u'u Lowalangi Yehowa, ba ma'andrö saohagölö. Eh, awas. Gini tangan. Ah, itu, Pak. Dekat balik, kalian dekat. Lare anu kan ya sama. Biasanya. Payung lo ade. Ngeri dah ade. Hezo so minuman. Adi labe ya bagi dulu si ya. Ayo, hagi, hagi. Hagi ya, hagi ya. Sadrala. No labe Sadrala. Mana laheta Sadrala ya? No laheta Sadrala ya, no. No, mana laheta. Yesu mesane, lö ifake Sadrala. Lali Sadrala Yesu mesane. Lawa bale, lawa bale, lawa bale. Zaman now dah. Ila saudara-saudara zaman now. Tara-tara gahenia. Tu na wayomo ba nene bore jade. Tu wayomo. Nene mo fakona ya ne. Jadi jadi. Jatuh rofa di darua dan hanya di darua. Simoni. Ya, iya, maksudnya ni hanya. So, so. Ya, ya, ya. Ih, jadi ada lo ingat ira. Ih, jadi sino, ih, jadi sino. Siapa nih? Sama sofu-sofu, bernama baso. Mula cerita. Sawi so curahnya. Mohori aefa nera lo. Börö ne karton rasi. Iya, pas tuh kena. Coba geser dulu. Ini foto rakan ini. Berdua, ya, berdua. Iya, apa kamu ini? Tidak kau kenal, kan? Akhir nanti. Ah, ha fanoko. So ha fanoko di sodo ba. Sebelum mana bebas dulu akhirnya fanoko dah mau. Ini keluar suaranya sumber. Itu mix lo walanga. Keterong li. Kenapa pada dunia mege no? Berarti soa, soa, iya. Laba pada dunia mege. Lafake nora, ba make. Lafake nora. Dah, alai dah. Ai, cuma so ini. Na so nono. Na ifake videonya, Rene, dan nai. Mana si mane la dula bubu mai la mo. Beso malu lau kalau bae padangannya. Eh, dibawa lagi. Ija nabonia. Ija nabonia. Sebelah itu yang nggak bisa loh, Pak. Ah, pas. Eh, apa itu? Pemirsa, yo. Mana si Nike tadi? Nike. Ini Nike, ini juga Nike. Itu payung Bang BRI. Eh, Nike. Eh, Nike, itu tangan. Nggak mungkin di samping bapak-bapak tuh. Eh, adalah pakai iso mama. Gunting, eh, lah digunting orang. So mix tuh, Bapak. Eh, ubar me ofona ya mege. Ubar biasanya bagi ofona, bagi sebangannya mena. Oh, yes. Ah, yes. Masuk na haga henya, kau balik tadi sebelum ini. So na haga. ngerasain nyawa. Agak lawa ira moroi khöda. Aso, bisa aso ya. Ita tahu ini. Zaman now dah. Zaman now, zaman now. Drama zaman now dah. Ela. Ya, iya loh, seru dah. Tapi inaugi gabi Yesu. Mena so kefe pemuda. Mangawuli sa do. Furi midu tenga fona. Ah, maju ta fona ko bere. Iya, lo midu manu. Ini ke sana. Ba wagömi-gömi danga mafefu irugi ba zi tölu. Ba ya ha zalua. Zi tölu mifuta loji. Sabali. Ba Yesu ebua ira. Eloi, Eloi, lama sabatani. He Lowalangigu. Ai, lö fa'u'i ba takas. Hana wa no ö'erogö ndra'o? Ba ifuli mu'ao Yesu. He Ama. Padahal uto'ö nosogu. Ba i'anu zo'onia saradadu, ba ituko ma Yesu. Oi zarata ure saradadu, ba wamaigi wamati Yesu. Ahori-hori dödöra, ba soni faduhu dödö, Halo, halo, Fetero, Fetero. Fetero, Fetero. Fetero. Pelan. Ija Fetero. Siap, siap, sini. Itu Fetero. Sini lah. Ija mana lagi? Sini lah dulu. Yang lain. Ija mai wi waktunya. Hati roh. Anda Joko, ya, Joko turunkan Yesus, Yami. Nyanyi, nyanyi. Di foto kau, kayak gitu kayak. Mangalulu khöu Lowalangi howa ba ma'andrö saohagölö. Zangefa'ö ndra'aga ba horö nilauma. Famate Yesu ba döla röfa, tobali abu dödö sebua khö Maria. Dödönia, hulö nifahaöda si fao bawa satarö sibai. Atulö nifale'ö Simeoni. Ba tödö mate ba itörö khöda dania. Möi ia khö Filato ba wangandrö fahuhuo. Oh, sedih. Oh, itu ke situ mereka. Geser, geser. Geser deh. Oh, sedih. Geser dulu. Kamu? He Ama, u'andrö wa'ahakhö dödömö. Tehegö khögu ba wame'e tumbu Yesu andrö moroi ba döla röfa, irege u'ohe ba lewatö. Lau. Ba mofanö ira Yosefo. Lahalö boto Yesu andrö. Lö lalulu ya. Oh, lö laheta röfa. Mifaigi. Bapaknya Mimi dulu, bapaknya. Sebelah kanan, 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 kanan. Ba la'ohe ba lewatö. Hari Sina ya, lalan cukup. Apa jadi saya? Apa, hari Sina ya, lalan cukup. Ama ina ba talifusö. Yesu Keriso ba wangefa'ö ya'ita ba horö. Nosonia Ya'ia, heŵa'ae no nga'eu Lowalangi nga'eunia, ba ba dödönia ba tenga nirabu, wa no fagölö-gölö ia khö Lowalangi. Iheta khönia da'ö.